ʻAe, aloha mai kākou e nā hoa o uh, ma ka honua nei. Uh, e ʻākoakoa mai ana kēia lā. Uh, eia nō mākou kekahi o nā hoa o uh, Lono i kūā ma, me kākou leila Pōmaikaʻi Perry a ʻo wau iho nō ʻo Kehau Peʻa. No laila, mahalo nui ka hui ʻana mai me mākou i kēia lā. A e mālama ʻia ana kekahi haʻawina a eia naʻe, a ma mua o ka hoʻomaka ʻana, makemake e hoʻomaikaʻi aku iā um, Jeff Denning ʻoiai kēia kona lā hānau, a makemake e hoʻomaikaʻi iā ia a e Hulohulō. Hulohulō, ʻae. Um, kekahi makahiki maikaʻi loa e hiki ana iā ʻoe ke hoʻokō i nā mea he nui a pau ʻo ʻoe me kou ʻohana, nā hoa kekahi. Um, no laila, uh, makemake e hoʻomaka me kekahi pule, pule wehe, a no laila e noi ʻia ana ʻo Pōmaikaʻi e Pule nō, a ma hope iho, na Lono ke kumu no ka haʻawina i kēia lā. Mahalo nui. E, mahalo. ʻAe, hiki nō e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, mahalo nui no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi a pau, a mahalo no kēia hui ʻana. Um, E ʻoluʻolu e pāhola mai i ka ʻUhane Hemolele ma kēia hui a ma ka poʻe e nānā a hoʻolohe ana e um, hiki ke aʻo a um, mālama i kēia mau um, kēia mau mea i loko o ko mākou ola. A e ʻoluʻolu e mālama i ko mākou mau hoa i hiki ʻole mai, um, i hiki ke hui pū uh, i kekahi lā. Aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Pōmaikaʻi. A pēia pū me nā keiki pupuka nō au cute loa. Ah, pupuka ke. A pehea nā keiki, he kunu? ʻAe, pehea. ʻAe. Ah, He, he anu liʻiliʻi. o he anu. ʻAe. E ola, e ola. No laila, aloha mai kākou, aia nō wau ma ka ma kahi lumi o kuʻu hoahānau i Kaleponi. I ka i Kali i Kaleponi nō hoʻi wau i kēia manawa. A makemake wau e kālele, e kau ka manaʻo um, no kēia kumuhana, no kēia pahuhopu o kākou i kēia lā, ʻo ia hoʻi, he pilina ko Iesū me kākou a pau loa. No laila, ʻo ia ka pahuhopu nui, he pilina ko kākou me Iesū. A me ia manaʻo e hoʻolele aku au i kēia. Pehea, hiki ke ʻike ʻia? Oh, mahalo. No laila, i ka pukana aku nei, ua nānā, ua nānā aku ma kākou no ʻo wai lā, Luka a me ʻo wai lā? Luka me Mataio paha. ʻAʻole paha. No laila, aia nō ʻehā ʻEuanelio, puke ʻEuanelio, a ʻo kēia lā e nānā ana kākou a i ka ʻEuanelio o Ioane. No laila, e wehewehe liʻiliʻi nō hoʻi wau no kēia ʻaposetolo ʻo Ioane, a he haumāna ʻo ia no Ioane, um, he haumāna ʻo ia na Ioane ka Papikiko. No laila, e noʻonoʻo kākou i ka ʻokoʻa ma waena o kēia mau kanaka i kapa ʻia i ka kāinoa like, Ioane a me Ioane ka Papikiko. A ua lilo ʻo ia, kēia uh, Ioane i kekahi haumāna mua a Iesū a me kekahi o nā ʻaposetolo he 12. Um, nāna i kākau i ka ʻEuanelio o Ioane, uh, kekahi mau ʻepisetolo, ʻo ia hoʻi nā leka, a me ka puke ʻo Hōʻike ʻAna, ʻo ia hoʻi ka puke hope loa o ke, ke Kauoha Hou. A ma kāna ʻEuanelio, ʻōlelo ʻia nona iho, ʻo ia ka haumāna a Iesū i aloha ai. A ʻo ka hope loa, he ikaika nō kona manaʻo i ka haʻi ʻana i ka ʻEuanelio. No ia kumu āna i noi aku ai iā Iesū e noho ia, e noho ʻo ia ma ka honua nei a hiki i ka hoʻi hou ʻana mai o ka Hoʻōla, i lawe nō ʻo ia i nā ʻuhane he nui i o Kristo lā. No laila, ʻo wai ʻo Ioane? ʻO kēia ʻo Ioane. E, no laila, e nānā kākou i ʻelua laʻana um, no loko mai o kēia mokuna mua o Ioane. E ʻike ana kākou i ka hui ʻana o nā poʻe haumāna me Iesū Kristo, ʻo ia hoʻi nā haumāna mua a Iesū. No laila, e heluhelu mua ana kākou iā Ioane mokuna ʻekahi, um, 45, a paukū 45 a i 40, a 51. A me ka manaʻo, he pilina ko Iesū me kākou a pau loa. No laila, e noʻonoʻo kākou, pehea kou pilina me Iesū? A pehea ʻoe i ʻike ai he pilina kou me ia, a āhea ʻoe i ʻike ai no ia pilina? No laila, e heluhelu ana au i kēia mai 45. A loaʻa iā Pilipo ʻo Natanaʻela, a ʻī akula ʻo Pilipo iā ia, Ua loaʻa iā mākou ka mea a Mose i loko o ke Kānāwai a me nā kāula i palapala ai, ʻo Iesū no Nazareta, ke keiki a Iosepa. Nīnau maila ʻo Natanaʻela iā ia, E hiki mai anei kekahi mea maikaʻi no Nazareta mai? ʻĪ akula ʻo Pilipo iā ia, E hele mai, e ʻike. A ʻike aʻela ʻo Iesū iā Natanaʻela, e hele mai ana i ona lā, a ʻōlelo maila ia nona, E nānā i ka ʻIseraʻela ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole he hoʻopunipuni i loko ona. Nīnau akula ʻo Natanaʻela iā ia, ʻī akula, Inā hea ʻoe i ʻike mai ai iaʻu? ʻŌlelo maila ʻo Iesū iā ia, ʻī maila, Ma mua o kā Pilipo kāhea ʻana aku iā ʻoe, ua ʻike au iā ʻoe e noho ana ma lalo o ka lāʻau fiku. ʻŌlelo akula ʻo Natanaʻela iā ia, ʻī akula, E Rabi, e Rabi, ʻo ʻoe ke Keiki a ke Akua, ʻo ʻoe ke Aliʻi o ka ʻIseraʻela. ʻŌlelo maila ʻo Iesū iā ia, ʻī maila, No kaʻu haʻi ʻana aku iā ʻoe, ua ʻike au iā ʻoe ma lalo o ka lāʻau fiku. Ke manaʻoʻiʻo nei anei ʻoe? E like auaneʻi ʻoe i nā mea nui ʻē aku i kēia. ʻŌlelo maila ʻo ia iā ia, ʻOiaʻiʻo, he ʻoiaʻiʻo kaʻu e ʻōlelo aku nei iā ʻoukou, ma hope aku e ʻike ʻoukou i ka lani e hāmama ana, a me nā ʻānela o ke Akua e piʻi aku ana, a e iho mai ana ma luna iho o ke Keiki a ke Kanaka. No laila, ʻo ia ka moʻolelo o ka launa pū mua ʻana, ka launa mua ʻana o Iesū me Natanaʻela a me kekahi mau haumāna ʻē aʻe. Akā, pehea ko ʻoukou manaʻo i kuʻu heluhelu ʻana i kēlā moʻolelo? Ua, ua hoihoi, ua komo ka hoihoi i loko oʻu, ua ʻike ʻē ʻo Iesū i ka i ke ʻano o Natanaʻela i ma hea ʻo ia i e noho ana, aia nō ʻo ia ma lalo o kekahi kumulāʻau fiku. A i ko Pilipo kāhea ʻana iā ia, Ei, ua hiki maila ka Mekia, e hele kāua e nānā aku ai. Hele lāua, a i kona hele ʻana mai, ʻōlelo mai ʻo Iesū, E nānā i ka ʻIseraʻela ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole he hoʻopunipuni i loko ona. A he, he mea hoʻomakeʻaka paha kēia iā Natanaʻela, akā ʻōlelo ʻo Natanaʻela, Pehea? ʻO kēia mea no Nazareta mai, he mea maikaʻi ko ʻaneʻi, ko laila. A hoihoi, a hoihoi kēlā manaʻo. A laila, i ka nānā ʻana o Iesū iā ia, ʻōlelo mai, a ka nānā ʻana o, ka lohe ʻana o Natanaʻela iā ia, mea mai ʻo ia, A, ʻo kēia ke kumu, ʻo kēia ʻo Rabi, a ke keiki a ke Akua. No laila, pehea ko ʻolua manaʻo? Pehea kou pilina me Iesū a pehea i pehea ʻoe i ʻike ai he pilina kou me ia a āhea ʻoe i ʻike ai no ia pilina? A iā ʻoe e heluhelu ana e Lono i kēlā manaʻo koke wau i um, ko noʻonoʻo wale i kekahi maka nui e nānā wale ana iā kākou pākahi a pau. He maka aloha naʻe kēlā. Um, no, no ka mea, kēlā manaʻo o ka huaʻōlelo ʻike, he ʻike hohonu nō kēlā, um, ʻaʻole ʻike maka wale, he ʻike aloha, he ʻike i kamaʻāina loa uh, iā kākou a pau, a ʻo ia kaʻu i, i uh, manaʻo mua ai kēlā he, he hoʻopaʻa ia i kuʻu naʻau i kona kamaʻāina loa iā iaʻu, a iā Natanela, Natanaʻela kekahi. Yeah, no, no laila, ʻae, he nani kēlā ma ka, ma ka uh, lohe aku, a hiki ke ʻike i kēlā ʻaoʻao o ka hoʻomakeʻaka ma kekahi ʻano akā, um, a iaʻu, uh, manaʻo aloha kēlā iaʻu, no ka mea, hōʻike ʻia kona aloha nui iā kākou, kona um, nānā mau ʻana mai, nānā ʻana aku, a me kona makemake e mālama pū mai iā mākou. ʻO ia nō. Mahalo iā ʻoe e Kēhau i kuʻu manaʻo nui nā poʻe Hawaiʻi e like me Natanaʻela. ʻEā, e, he mea maikaʻi ko no Hilo. He mea maikaʻi ma, ma Keaukaha. ʻAe, ʻae, hōʻike wale nō i ka manaʻo, ʻeā. A ʻōlelo mai ʻo Iesū, ʻaʻohe ona hoʻopunipuni, a ʻaʻole he hoʻopunipuni i loko ona. He hōʻailona maikaʻi kēlā no ka haumāna, ʻeā. Um, e Pōmaikaʻi, pehea kou manaʻo no ia laʻana? He, he pilina ko Iesū me kākou a pau loa? ʻAe, um, well, ma ka heluhelu ʻana i kēia, ua noʻonoʻo wau um, i ka um, he aha kēlā? Ka polokalamu um, ʻo uh, The Chosen, no ka mea, aia nō kēia um, hui ʻana o Natanaʻela me uh, Iesū ma kekahi pukana. Um, and ʻo ka ʻoiaʻiʻo, nānā wau i kēia polokalamu The Chosen, a laila ma hope hoʻi wau i ka Paipala a ʻimi i nā moʻolelo no ka mea, um, ʻaʻole, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole wau kamaʻāina loa, um, you know, i kēia mau moʻolelo a pau. Um, no, no laila, mahalo wau i kēlā um, polokalamu ʻo um, The Chosen. Inā ʻaʻole ʻoe nānā, maikaʻi ka nānā ʻana. Manuahi ma um, BYU TV. um, akā, um, ʻae, just he, he mea hōʻolu paha i ka naʻau, ka ʻike ʻana um, ka, ʻae, ka hoʻomaopopo ʻana um, ʻike ʻo Iesū iaʻu, kamaʻāina ʻo ia iaʻu, um, a he hoʻomaha wale i ka na, i koʻu naʻau. Um, kamaʻāina ʻo ia iaʻu, nā, nā ʻaoʻao a pau oʻu, a ʻike ʻo ia i nā hemahema, ʻike ʻo ia i nā mea ikaika, um, a hiki iā ia ke ke kōkua iaʻu ma nā ʻaoʻao a pau. ʻAe. Mahalo. Oh, haʻahaʻa nā wāhine Hawaiʻi. Yeah, haʻahaʻa ʻolua. Whew, nui nā hemahema i loko oʻu, a nānā mai ʻo Iesū iaʻu, auē, hoʻokamani. No laila, e hoʻomau kākou uh, me ka laʻana o Ioane. Um, e nānā ana kākou i kekahi uh, puke ʻē aʻe, ʻo ia hoʻi nā Perika, Perita a me nā Kauoha uh, mokuna ʻehiku no ka mea, hoihoi nō. He um, kamaʻilio kēia ma waena o Iesū me Ioane a me Pekelo. Um, akā, ma mua o ko kākou heluhelu ʻana i kēia mau paukū, Ma Ioane 13, 23, ʻōlelo ʻia, E Ioane, kaʻu mea i aloha nui ʻia, he aha kāu i makemake ai? ʻEā, no laila, kāhea ʻia ʻo Ioane, kaʻu mea i aloha nui ʻia. A e noʻonoʻo kākou pehea inā ʻōlelo ʻia, ʻōlelo ʻia ʻoe penei, e Kawehi, e Pōmaikaʻi, um, e Kēhau, kaʻu mea i aloha nui ʻia, he aha kāu e makemake ana? No laila, e heluhelu kākou i kēia. Um, e ʻoluʻolu e Kēhau, hiki anei iā ʻoe ke heluhelu i nā paukū ʻekolu? Helu ʻekahi a ʻekolu, ʻeā? ʻAe. A ʻōlelo maila ka Haku iaʻu, E Ioane, kaʻu mea i aloha nui ʻia, he aha kāu makemake ai, kāu i makemake ai? No ka mea, inā e nonoi mai ʻoe e like me kāu i makemake ai, e hāʻawi ʻia aku nō ia iā ʻoe. A ʻōlelo akula au iā ia, E ka Haku, e hāʻawi mai iaʻu i ka mana ma luna o ka make, i ola ai au a e lawe mai i nā ʻuhane i ou, i ou lā. A ʻōlelo maila ka Haku iaʻu, he ʻoiaʻiʻo, he ʻoiaʻiʻo, ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoe, ma muli o kou makemake ʻana i kēia e kali nō ʻoe, a hiki i koʻu hiki ʻana mai i loko o koʻu nani, a e wānana i mua o nā lāhui, nā ʻohana, nā ʻōlelo a me nā kānaka. Mahalo a nui. No laila, hōʻike ʻo Ioane i kona ʻiʻini maoli, kona ʻiʻini ʻoiaʻiʻo, e noho a hiki i ka hoʻi hou ʻana mai o Iesū, ʻeā? A e hiki iā ia ke wānana i mua o nā lāhui, nā ʻohana, e haʻi i ka ʻeuanelio, ka nūhou, a hiki i ka hoʻi hou ʻana mai. A pehea ka ka pane a Iesū? E ʻoluʻolu e Pōmaikaʻi e heluhelu i um, ʻehā, ʻelima, a me ʻeono. Hiki nō. A no ia ku, no kēia kumu i ʻōlelo aku ai ka Haku iā Petero, inā e makemake au e kali ʻo ia a hiki mai au, he mea aha ia iā ʻoe? No ka mea, ua nonoi mai ʻo ia iaʻu e hiki ai iā ia ke lawe mai i nā ʻuhane i oʻu nei, akā, ʻo kou makemake e hiki iā ʻoe ke hiki koke mai i oʻu nei i loko o koʻu aupuni. Ke ʻōlelo nei au iā ʻoe, e Petero, he makemake maikaʻi kēia, akā, ua makemake kaʻu mea i aloha nui ʻia e hiki iā ia ke hana a ʻoi aku, a i ʻole i hana i nui aʻe ma waena o nā kānaka ma mua o kāna i hana ai ma mua. ʻAe, ua hoʻāʻo ʻo ia i kekahi hana i nui aʻe. A no laila, e hoʻolilo au iā ia me he ahi lapalapa lā, a i ʻānela lawelawe hoʻi. E lawelawe auaneʻi ʻo ia no ka poʻe e lilo aku ana i mau hoʻoilina o ke ola mau loa, ka poʻe e noho ana ma, ma luna o ka honua. Mahalo a nui. Yeah, ʻano rub it in ʻo Iesū iā Pe Pekelo, eh? A pehea kou makemake? E ʻike ka e ʻike kāua i ka makemake a mea a Ioane. Makemake ʻo ia e hoʻolilo iā ia iho i hana i i ʻoi aku ka nui o ka waiwai, eh? Ma mua, mamake ʻoe e hoʻi hou i ka lani, ke aupuni o ka lani, a ʻo kāna makemake e noho lōʻihi ma kēia honua nei a haʻi i ka ʻeuanelio. A he nani nō i kuʻu manaʻo, a nānā ʻia ka makemake, nānā ʻia ka naʻau, ka manaʻo o nā keiki a ke Akua, nā keiki a pau loa a ke Akua. Ka makuahine e ʻū ana, um, e ʻū ana ma ka pō, ma ke ahiahi, e, a me nā keiki e, e makemake ana i hoaaloha ma ke kula, a me ka makua kāne e, e hopohopo ana uh, no ka pono o kāna, o kona ʻohana maoli. No laila, lohe ʻia ko kākou mau pule a pane ʻia. No laila, ʻehiku me ʻewalu, a ʻo kēia ka ʻōlelo a Iesū, a e hoʻolilo aku au iā ʻoe e lawelawe nona, uh, no Ioane, a no kou hoahānau ʻo Iakopo. A iā ʻoukou ʻekolu au e hāʻawi aku ai i kēia mana a me nā kī o kēia hana o ka ʻoihana kahuna, a hiki i koʻu hiki ʻana mai. He ʻoiaʻiʻo, ke ʻōlelo aku nei au iā ʻolua, e loaʻa iā ʻolua e like me ko ʻolua mau makemake, no ka mea, ke hauʻoli nei ʻolua i loko o ka mea a ʻolua i makemake ai. No laila, pehea ko ʻolua manaʻo? Um, Pehea kēlā paukū hope loa ʻewalu, ke hauʻoli, uh, ke hauʻoli nei ʻolua i loko o ka mea a ʻolua i makemake ai. He manaʻo paha ko ʻolua iā kākou e heluhelu ana i kēia mau paukū? Oh, yep. Uh, ʻo kaʻu i manaʻo mua ai, mahalo e Lono, um, manaʻo wau, ʻoiai han, uh, manaʻo wau hana nui paha kēia mau kānaka e uh, uh, ma muli o ka hana nui a me ke aloha nui iā ia, ʻo ia kāna e hāʻawi aku ai ma ke ʻano he maloha. ʻO ia kaʻu i manaʻo ai, a ua noʻonoʻo wau, oh, inā nō nīnau ʻia wau kēlā ʻano nīnau, he aha lā kaʻu e pane aku ai? A ua manaʻo wau kēia, makemake wau e hoʻoulu ʻia kuʻu aloha i ka poʻe i makemake nui ʻole paha wau iaʻu. ʻO ia kaʻu pane. Pehea wau e aloha mau, aloha ʻoiaʻiʻo ana i ka poʻe i aloha ʻole ʻia paha mai iaʻu? Manaʻo, yeah. ʻO ia, ʻo ia koʻu, ʻo ia kaʻu nīnau, inā hiki ke kōkua mai kēlā, he kōkua nui iaʻu, no ka mea, maʻalahi ke aloha aku i ka poʻe i aloha mai iaʻu, akā, i nā kānaka i ʻaʻale paha makemake iaʻu, hū, ʻano paʻakikī e aloha ʻoiaʻiʻo aku iā lākou. No laila, ʻo ia nō. Inā ʻo wau ka haku, hāʻawi koke aku wau i kēlā pōmaikaʻi iā ʻoe. E hoʻoulu, e, ʻo, ʻo ia ka mea, e, e hoʻoulu i ke aloha, i ka hoʻomanawanui, ke ahonui i loko ou, a huaʻi wale, huaʻi wale i kēlā me kēia kanaka, akā, pololei ʻoe. Maʻalahi ke aloha ʻana aku i nā poʻe aloha ʻia mai, e. Um, paʻakikī ke aloha ʻana aku i nā poʻe ʻano kūamuamu, um, Hoʻohenehene paha iā kākou ʻano paʻakikī. Mahalo iā ʻoe Kēhau. Um, pōmaikaʻi he manaʻo kou? Inā ʻaʻohe, e, e hoʻopau ana kākou me kēia manaʻo hope loa. Hoʻi hou au i ka pōkā mana. A heluhelu aku au, ka ʻEuanelio o Ioane, mokuna ʻekahi, paukū ʻekahi a i ʻelima. A ke ʻōlelo ʻia nei no Iesū Kristo. I kinohi ka logou. ʻO kēia huaʻōlelo ʻo logou, ʻo ia ka, ka manaʻo ia o a he ʻōlelo. I kinohi ka ʻōlelo. ʻAe. I kinohi ka logou, me ke Akua ka logou, a ʻo ke Akua nō ka logou. ʻAe. I kuʻu manaʻo mai ka ʻōlelo Helana, he Halena mai, ʻeā? E like me logistics a i ʻole um, uh, logic, ʻeā, ka ʻōlelo. A paukū ʻelua, me ke Akua nō hoʻi ia i kinohi. Hana ʻia ihola nā mea a pau e ia, ʻaʻole kekahi mea i hana ʻia i hana ʻole ʻia e ia. I loko ona ke ola, a ua ola lā ka mālamalama no nā kānaka. Puka maila ka mālamalama i loko o ka pouli, ʻaʻole naʻe i hoʻokipa ka pouli iā ia. A hōʻike, hōʻike aku wau iā ʻoukou e nā hoaaloha e hoʻolohe mai ana. ʻO Iesū ka loko, a i kuʻu hoʻopaʻa haʻawina ʻana i ka pule nei, ua pā kuʻu naʻau i kēlā me kēia kakahiaka, a ua kamaʻilio wau me Iesū, ka loko. ʻO ia ka waha ʻōlelo a ke Akua, ke keiki hiwahiwa o ke Akua. Inā makemake kākou e kamaʻilio me ke Akua, hiki, hiki iā kākou ke kāhea aku i, i nā wā a pau, i nā wahi a pau, hiki iā kākou ke kāhea ma o kāna keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. A e pane ana nō ʻo ia i ko kākou mau pule. Um, aloha aku au iā Iesū, ka hoʻōla pānaʻi, ka mālamalama o kākou a pau loa. A eia ka haʻawina ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe, Lono, a me nā manaʻo i hāpai ʻia ai e um, kākou a pau. Nā manaʻo i um, hoʻopuka ʻia aku ma o ka waha a me nā manaʻo i uh, noʻonoʻo pū ai kekahi, ʻo ia nō um, nā manaʻo mahalo a me ke aloha. I ke Akua, ʻo ia nō ka loko e like me kāu i hoʻopuka ai e Lono, mahalo nui. A no laila, e, e pane nō i kēia wahi haʻawina maikaʻi loa i um, aʻo ʻia ai e ko kākou hoa ʻo Lono Ikuwā. Um, no laila, e, e pule ana wau. Naʻu e pule, um, no laila, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana, mana loa, eia nō mākou kekahi o kāu mea, mau keiki e ʻākoakoa ana i kēia lā me ke aloha nui iā ʻoe, ka hoʻonaninani a mililani iā ʻoe um, no kēia wā e mālama ʻia ana ka haʻawina e pili ana iā ʻoe. Um, ʻo ʻoe nō ke aloha, ʻo ʻoe nō ka loko, ʻo ʻoe nō ko mākou manaʻolana i loko o ko mākou ola. Mahalo iā ʻoe nā pōmaikaʻi a pau, nā, nā ʻohana, nā hoa, nā, nā mea a pau i loaʻa iā mākou. Mahalo iā ʻoe. Mahalo hoʻi kēia haʻawina i mālama ʻia i kēia lā, a me um, kou ʻUhane i noho pū mai ai, i hoʻopā mai ai ko mākou naʻau e hōʻike mai i ka ʻoiaʻiʻo i loko o um, ka haʻawina i mālama ʻia i kēia lā. Mahalo nui i nā mea a pau a e hoʻokuʻu ʻia ana me ke aloha me ka haʻahaʻa um, i kēia wahi haʻawina, um, kēia wahi hālāwai a uh, O kēia ko mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui. A hui hou.